Шывпа тата ӑшӑпа усӑ курнине шута илмелли тӗрӗслев приборӗсене вырнаҫтарас ӗҫ еплерех пырать? Шупашкар хула администрацийӗ ҫакна эрнесерен тӗрӗслесе тӑрать. Кӑҫалхи июнӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ку ӗҫе пӗтӗмпех вӗҫлемешкӗн тӗллев лартнӑ. Хальхи вӑхӑтра тӗп хулари ҫуртсен 76 процентӗнче сивӗ шыв тӑкакланине шута илмелли приборсем вырнаҫтарнӑ. Ҫав шутра Калинин районӗнче ҫуртсен 64 проценчӗн, Ленин районӗнче 62 проценчӗн, Мускав районӗнче 77 проценчӗн ятарлӑ хатӗрсем пур. Ӑшӑпа усӑ курнине шута илмелли тӗрӗслев приборӗсем вырнаҫтарас тӗлӗшпе вара лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Ку кӑтарту Шупашкарта 90 процента ҫывхарать. Ҫӗрӗшнӗ пӑрӑхсемлӗ ҫуртсенче тӗрӗслев приборӗсем вырнаҫтарма май ҫук. Ҫитменлӗхе пӗтермешкӗн хваттер хуҫисемпе уйрӑммӑн тӗл пулса калаҫмашкӑн шутлаҫҫӗ.